Dalan. Kinapudno ken biag. Naimbag nga oras si amin papagayam. Inta ibasa ti Santiago Kapitulo 4, versikulo 2 kan 3. Ado abambanag ti tarigagayan nyo ngamdiyo matagi kwa ida. Kat sisasagana kayo apo matay. Aguman nyo dagiti bambanag, ngam awan magunudyo. Isod gapo na amakiriri, kan makikabil kayo. Diyo maala ti kayat yo, gaputa di kay mat agdawat iti Diyos. Kat no agdawat kayo, awan maawat yo. Ngamin, dakas ti panggapyo. Dagiti laeng bukod yo apagragsakan, ti dawaton yo. Papagayam, hintay dinggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Oday ka tagasgasat tan anak ko. Ubing ka pa ilaeng iti nabalo ak. Ita nabalo kamot iti dayta nga edad mo. Anya nga rod ngay nanang. Awan ti maaramidan tayo no na ituding akas to'y ti mapasama. Sapay kumata na salon at tayong agnanayon kada jay nga anak mo. Sapay ko mananang. Salon at tayo ti kang runaan akid-kidawak iti apo. Wan, anak ko. Uray ado ti kwarta. Numasaksakit mo ti tao. Awan serbina. No pagpilyandak, no kinabak ng wano salunat. Salunat pailaang tikidawak. Wan. Kasla di karo ba tayo ani Maria? Ibaga na akay kayat na ti kinabak ng ngam ti salunat. Saan ka di nga da sakit na, nanang? Wan, anak. Nakatumpong da iti balitok ka no, ije minasan da nga usog. Ngam, apag gisumot anadoktalan ti doktor nga da nadagsen asakit na. Saan nanto apakairanodan ti kinabak ng na? No bilang laang awan gasat na, gapo iti sakit na. Inauluan man dagiti tinangdanan tayo, taladan da amin ti aglawlaw ti pagpaspasturan iti baka, ha? Yalis ko kit di ati da dumaapos ti alad. Tapno lumawa ti pagpastoran tayo. Nuwan yan ti pagsayatan tayo. Iso ti aramidem. Talaga pagsayatan tayo ti aramidek. Nang runa ti daga, dagiti aginaabalo. Bayat nga agpaiso ti lokasyon ti daga dagi jay nga agina. Asida giti waig. Mabalay na paginuman dagiti dingwon tayo. Numakadanon kami jay, pakialad mi ti dagada. Awan matla ti laban dagi jay nga agina. Tawan ti amuda. Nalakalaeng, abut-but ngan dagi jay. Nadanon ka di ti daga dagiti agina, abalo. Saan pa'y? Ngamdandanin. Mayat ijay abanda. Ado ti ruot, asi dagiti waig. Mayat nga ayuyang dagiti baka. Iso nga ron da kayat ko nga aladan. Kukwa tayon to day jay. Saan nga ta nga agriri dagiti agina? Uray agriri da. Awan matlat maaramidan da. Nunalpaston anaaladan. Sabagay, idi pa'y laan nalaka akigkigtutan day jay abakat mayang. Uray, tadida am mo ti aramiden da. Awan adal da. Apay asino katandag ti alat ti baka da tatawal do, nanang? Narukop siguro dagiti puste da anak ko. Isu aso katanda. Di pagpag naak, kat naaladan. Impadundun da ti alad. Bayam ida anak. Di dalakit aladan ti balay tayo. Nanguko ti saritaan da. Nga aladan da kanu ti daga tayo, iti asidag ti waig. Anya? Ni, apay ngay apakibiyangan dapay ti daga tayo ijay asidag ti waig. Dayta tinangag ko nga imbaga ni Tata Waldo kadagiti agal-alad, nanang. Masapul amaamuan ni nanang daytoy. Napanan ka din ni Lola. Imunan ijay nagmulaan mi itinatang. Adala sinublik. Iso nga daak payla dito'y balay. Nanang, nasa uni Jane ang nakita na kano da Waldo.
Suksukatan dati alad ti pangibulbulusan da iti baka. Ang mga no aramiden dati inaramid da ide, nga idendenda da kiti alad da. Day tangarod ka no ti inaramid na kuna ni Jane nanang. Inaladan da ka no pa'y ti pagpagnaan ni Jane, amapan ije pagadalan. Kasta ti aramid da kita at tao. Naagom da kita iti daga. Nangag ka no pa'y ni Jane, apakialad da ka no ti daga tayo iti asidag ti waig nanang. Ay saan amabalin? Ta kompleto pa'y tigam ka papilis da ijay adaga. Saan ka di abay bayadan pa'y tibis da ijay nanang? Wan, talaga abay bayada. Naimbag ta nakita ka dito tsindaan, ading ko. Anya ko ma, ti pagimbagan na. Awan, ti masapul ko kan ka. Anda ka no panggap ti pamilyam ang mangalan iti masakupan mi iti asidag ti waig. Pudno ka da? Adda ka di masakupam, iti asidag ti waig. Ammom ti pudno. Iso apakibagam adi da iramraman nga aladan. Oh, adda ka di pamanaknak, ako kwam dayjay. Apay pay asa pulam ti pamanaknak. Ammom mat ako kwak dayjay. Hukwame ti day di asawa. Idi dayta. Ngam ita, saanan. Apay kumasanan, ay saan nyo agarawan ijay? Ha, manmandaran nak ka di, sika nga awan amuna. Aminak nga awan ti ammo. Ngam, saan aday tati pangibasaram amang loko kanyak? Nagkita kami ijay tiyendaan iti awan amuna, abalo. Imbag tanapan mo't ija tsintaan. Napan nga ta nakitsinda. Ano, napan lang nagpasyar. Agam, iti pa tsintaan, ti pagpasyaran na. Manmandaran nakit din. Asaan tayo kano apakibiyangan ti masakupan na, ija asidag ti waig. Kunamot no adda maaramidan na. Kasta nga rod ti imbagakan ko na. Agbalaw ton, ngam nalpas anaaladan ti amin. Awan tot maramidan nan. Uray, tawan amuda. Di da mo ti aramidan da. Kukwa tayon ton, ti masakupan da. Wena, medyo nalawa ken patad ijay banda. Napintas a lokasyon para kadagiti baka. Wen asidag iti danom apaginumanda. Nasayaat nga tatirik na danana nati kan tatapuldo. Nga adda agrigrigat, idinto taglaplapusanan da. Ikararag tayo lang na di na tayo baybay at ti apo. Saan tayo laan nasango aminulaan ijay? Gaputan nangin ti mausar nga aggarden. Wen nga rodo. Sobra matingin na ti abono kan pistisityo. Wen nga rod nanang. Iso ang makibalbalitok tayo laangan ijay karayan. Wano ijay waig. Padasin tanto man ti agbalitok ijay waig. Amasakupan tayo. Saan ta pinadas nga agpaiso ijay nanang? Ang mga noadumot ti maala ijay. Intanto padasan. Barang no mayat. Saan amasapol amapanta iti adayo akarayan amakibalitok. At ka din impatak deryo apos ti jasidag ti waig. Addahan, tatang. Kalpasan ang maipatakder dagiti poste. Iwayat mi matendag iti barot nga alad. Di dan tumakastrak ijay. Kasla makit-kita kunti tsura dagi-dagi na. No makita daan na aladanan. Awan ti pagkamangan da. Awan matkwartadang aramatan da. Ako mamang iti abogado. Ha! Amangan pa'y. Di da nabayadan ti buwis na. Pangalaan da ngay iti pagbayad da. Mapandalaan mat makibalbalitok iti karayan. Ken awan ti lalaki akadwada. Manulang mat ti maala da ngay abalitok. Ket puro da ababae. Nanang, medyo nabagas mo't tinatumpungan ta.
Medyo ado tinaala ta abalitok ije nagbalitokan ta diso. Ay, ija ito madan ti papananta, tapno makaurnong ta. Una nang, nabayag sa nga awan tinagbalitok ije adiso. Iso ang nakaala ta iti medyo ado. No itilas o ti makalawas, kat kastoy kaado ti maala ta. Ay adan maurnong ta. Lakit di ananang. Ay na, maragsa ka na. Italaang anapasamak daytoy. Ado tinaala ta. Ay, amok, kakaasyan na ta ti Diyos. Ibilang ta a bendisyon daytoy. Uray siyak nanang. Iso ajak agsarday nga agyamyaman iti apo. Wen kasta ti aramidan tayaw. Naaladan ka din ti masakupan dagijay abalo. Una nang, nalpasen. Awan maaramidan dagiti awanan gaway a babae. Apay nga awan maaramidan da ako na. Agro nga abda ngem saan to ida matulungan ti luada. Nagmayat ijay, nalamiis kan presko, gaputa si dagiti waig. Napanadagos dagiti baka a naginom iti nalamiis adanom iti waig. Saan tayo ang nagbidot anang sakop iti dayjay adaga? Pagmadyan ti awan amuna, di na mo ti araramidan na. Nanang, naalada ng ti masakupan tayo ijay asidag ti waig. Mala, intan ila ako tinabalitukan ta. Barang makita ta ti kabagyan day di taatang mong abogado. Tayo mantakan ko, anak. Di ka dininong ko nga abogado, nanang. Wan, anak. Nadamag ko anabayagayam nga dadan diti lugar tayaw. Kunayo idi anapan da iti Amerika. Wan, ngam adadan diti Pilipinas. Malagip ko nga idi ubingat. Kanayon nak nga ikan idi iti sagot. Ama nga no di napayam mo ama isa ka itan abalo. Mapantayuman nga rod agpatulong kan kwa na nanang. May papan iti daga tayo asinakop da tatapuldo. Anya ka di datay ka, ma'am. Naglidem mataropam. Basaem, naggapo iti may sang abogado. Oh, atoy. Kita man. May papan iti dagat yagi na abalo. Nangalaan da nga ta iti kwartada a pinagbayad da iti abogado. Mga lakmat iti nalay nga abogado ah. Ada kwarta. Awan kwarta dagijay nga gina. Kat no agtultuloy iti kaso, maawanan da iti kwarta, kat di nagtumatla ituloy. Wana, anya kumangay ti gaway dagijay. Makita da ita, ti sapsapulan da. Ita ti panagkikita tayo iti sango ni ninong kong abogado, nanang. Wan, anak ko. Mala agrubot tatamapantan. Alaan tayo amin apam manaknak. Ako kwa tayo ti daga. Wan, nakasagana ti titulo ti daga. Deklarasyon. Kan nagbusan, adabin kanyak. Inalaak maten itiladawan ti inaladan da masakupan tayo, nanang. Ay, imbaglakit din, taada day dyan inong mo amang tulong kadata. Wan nga rod, nanang. Di na pa'y kaya't tagpabayad. Anya ka di imbaga na. Adakkel ti utang na kinitatang. Na-aksidente da idi kinitatang mo, iti motor. Kat nasugatan ni ninong mo. Nasugatan dadwa. Ngam inkarkarigatan latta da idi tatang mo at tinulungan ni ninong mo. Kat napanda ija ospital. Isumit lagayam nga imbaga na. Adakkel ti utang na kinitatang. Kunak no awan ammo dagijay nga agina. Hanggang adamot gayam. Kompleto ti papeles da. Kasla na si Pati Rupak. Idimbaga ti abogado, akasuhan na tayo. Imbaglakit din ta nasingpot dagijay nga agina.
Imbagada asaan dan nga agdarom. Isubli tayo lakit di kano. Dagiti inaguman tayo. Lipatan dan ti inaramid tayo. Bakit? Nakulding ti pusok iti kinasingpet da nga agina. Napakumbabada. Huwag nga rod. Iti kasjay nga inaramid da. Mabainak iti bukod ko abagi. Nang runa, iti bagati abogado, nga awan lang nga roden gaway da. Bakalan tayo pa'y lakano ida. Wen nga rod. Nga imbes akaasyan tayo ida. Inruruman tayo ida. Nakaamirisak lakay. Talaga amaditi naramid tayo. So asaan tayo nga ulitan timang tagikwa. Iti saan tayo ako kwa. Saan nga aguman ti sanikwa ti awan gaway na, ta saan ida abaybayan ti Diyos. No dakes ti aramid mo, dosaan na ka ti Diyos. Papagayam, ditan tinagipusan, ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Joseph Binawe. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Hintay basa ti Exodo Kapitulo 22, versikulo 22. Diyo iroroman ti uray siya sino man abalo, wano ulila. Papagayam, hintay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Brando anak, si kapay lang ti makaamo kadagiti kakabsat mo dito'y nang runa ni Boy. Ang mga nutila man nun papapanan na. Una nang, sa dino ka diti papanan nyo, sardaman. Mapanak aglaba di tabalay da Mrs. Cruz. Isupay ti tangdan ko. Kaano kayo ngay asumangpat? Ang mga no pasado alas 9 ton anak. No makaluto ka, mangrabii kayon ton. Kalpasan na, paturugan yun timuridag akabsat yo. Una nang, Di kayon agibat-bati iti makana para kanya. Taijayak ton amangan. Ada intada Mrs. Cruz kanya nga itlog ti manok. Naluto dagitan. Isunton ti balunan nyo inton bigat amapan agiskwela. una nang, Say-saya atan nyo ti agiskwela ha. Tapno saan asayang dagiti balbalunan nyo iti inaldaw. Amuyo met no kasano ti rigat ko nga inayo. Manipod idi natay day di amayo. Si siya kon ti mangisaksakad iti pagbibiyag tayo. una nang, among miday ta. Agmay sakay laeng. Gaputawan kabagyan niyo at tumulong kada kayo. No saan ko maanagsakit ken natay day di amayo. Ad ako makaduak amang isaksakad iti pagbiyag tayo. Agan anos kayo kumaan, nanang. Kikagdanag. Taintun dumakal kami. Tulungan da kan tumat. Ay, agyaman anak ko. Mala, ingka agiskwelan. Anusan nyo, tibalon nyo. Nakaturugan ti buridak nga anak ko. Itrangkak tiri daw. Tainak gumatang iti bagas. Igatang kunti tangdan ko ang naglabay di rabi iti balay da Mrs. Cruz. Ay, sapay la ko ma. Tasaan ang makariing adagos ni Boy. Kaslanang ko itay, nga agsangsangit ti buridak nga anak ni Soledad. Tinasaya at ingkakitaan ti ubing. Sigurado, pinanawan man ni Soledad ti anak na. Anya ko matibibiyang ko dita, no di na mabantayan ti anak na. Syakit din, timang bantay kan kwa na. Ay, jak kayat. Ay,
Isu kat amabain ni Soledad, amang italagkan ka iti anak na, takastaka. Kaslasaan ka mat anak iti kastang aramid mo. No kayat mo, si kanti mapanmang kita. Adda aramidok. Anyan tulangan ti kunaan ni Soledad, no baybay anta ti anak na. Ay sus, bayam dita. Sumardeng tumilaang nga agsangit, inton sumangpet ti nana. Una yan ti aramid mo si Kasolidad. Manang Perla? Dinakawagan iti manang. Taawan ti ipag ko akaskan ka. Ha? Manipod na balo ka. Kanayon kan arumwar iti rabii. Wano saan? Parbangon. Anya? Baybay ang matandag iti anak mo. Sana po no day tamanang. Agtrab-trabaho ak para kadagiti anak ko. Anya ti amok ngay. Amangan no makisinsinnarak kadita iti lalaki. Bumulod man iti bagasyo no adda, Tata Matyo. Adamot kit di Soledad. Manuakilo ti buludan. Uray 5 kilo laang, Tata. So katakto yun makagatangak. Ay no kayat mao, umay ka no bigat. Tagdalos ka dito'y paraangan ti balay. Tata? No badalos am lakit de iti lasod ti 2 nga oras dagiti ruruot. Umanayan akasukat ti binulod mo abagas. Tangay, awan amo ka pangalaki ti pagbayad ko. Sige, mayata kon, Tata. Umayak to agdalos. Sige, tapno makatulong akmatkan ka, Soledad. Ay sus, pinanawan manen ni Soledad ti anak na, badong. Napanan na ngay. Sigon iti nakakita, adda kano ijay balay da Tata Matyo. Anya ngay tararamidan na ijay. Diyak man mo. Manipod na balo. Saanen nga agtalinaed di takalapaw da. Siguro, agsapsapol iti lalaki. Si kahamat Perla. Tila ibagbagam kan ni Soledad. Ay, piman, tanabalo ni Soledad. Kailiw na siguron ti asawa na. Anya? Iso apasaray rumwar iti rabi. Wano saan, iti parbangon. Ay na, di mo kunain. Akas tatigagaran na kan ni Tata Matyo. Anya ngay ti ammo tayo, kat balo mat dayjay alakay. Nanang, apay nagsangsangit kayo? Ne, adda ka mo't gaya man anak ko. Sa anak nga agsangsangit. Napuling anak laeng. Saan kayo naglibak? Itay kayo pa'y apinalpaliiw. Kuang amin anak. Nangag ko amin as sinasao ni Antim a Perla. Anya? Nagalas ti pa nagsasao na may papankanyak. Nanang? Lumabalin ko lang kumabagkatan ti kalapaw tayo. Tapno iadis kun iti adayo. Tapno madayo ak iti karub akas kan kuana. Kapo takas tantar arami den ti pagmukan ka. Baybay amatan ti bagay, Soledad. Ay saan? Di mo itulog. Nagruna katanda anak mau. Kas lang amin awanan sir-serbik pa'y nga agbibiyak, Tata. Mada. Nagruna ka dagiti anak mau. Tikit di aramidam. Agpukis ka. Agbado ka itinasayaat. Tata, Saan agapaw, tada parikot mo ke baybay amon ti bagay. Ibagakan ka da ito ya. Taim bilang kamatan nakasla anak kao, Soledad. agyaman ak, Tata. Kasapulak at talaga ti pamagbaga kanyak ti maysa nga ama. Uwen, aramidak ti imbagayo kanyak. Nakita yung ka din ni Soledad, Tata Matyo. Nagpukis man. Amok. Apay aya. Takas lang amin agpaspasirpat manan. Anya? Sa bagay, nabayag matbasitan anabalo. Ay, piman abalo. Perla. Irurumun mo man ni Soledad kaputa may sa abalaw. Saan mo, Tata? Ibagbagak lang ti mapalpaliw ko. Ay, maditikas ta.
Kaputa nakitam arumuar iti rabi kain parbangon, ibagamaw nga daaramid na, ha? Tata, Ay na marigrigatan jay tao ang mangisaksakad iti pagbiag da kadagiti anak da iti da iti kasinsin mo. Imbis at tulungan, iruruman mo bay. anya? Lumahay akon. Napanunot ko nga ipaaywan ka na kayo ti Garden May ti anak ko. Napia nga da anak mo may sabaraw. Ison ti katulungam. Agyaman tata. Makita kahit kaslamet ken kakagaget ti anak mo. Iso amamati kadi yun to baybay ti Garden. Di kay agdanag tata. Aramiden mi ti amin akabailan mi amangaywan iti gardenyo. Agi amanak. Ada mabasit abalay ang mabalin nyo ang pagyanan. Tapno di kay marigatan, solidan. Kasla pumimpintas ka, Soledad. Anya? Wano, talagang addamang papapintas kan kaalalaki. Sa bagay, barang addamat makasirpat kan ka nga oray lakay. Tinapatag baknang. Aglablabos kan man ang perla. Apay akas na ti ibagbagam kanyak. Gapo ka di taamom abalo akon. Oh, saan kit dinakas na? Nang runa, kat nakaar-arjud ka itan. Sardangan na kon man ang perla. Ta saan nakapakpakanan. Anya, tanya ti pagkunkunaam iti bagim. Sika ati awan babain na, kunamlano asino ka, idinto ta umut-utang kayo laeng mat iti kanan nyo. Sardangan na kon. Ta saan asika timang pakpakan kanyak. Nanang, dito'y tayo langan bakan ti abalay da lolo matsyong agyan. Panawan tayo, ti kalapaw tayo. Wan anak, kastamot ti aday ti panunot ko. Sana bale, tamayat mo't dito'y. Una, sumot lang. Sulardaan ti perla, tinakaipatakdaran ti kalapaw tayo. Ipasnat tayo laangan ti makitrabaho iti garden ni Tata Matyo, anak ko. Una nang, mayat ti apit da dito'y agarden. Kat sapay la kumay ti apo, tabindisyonan na dagiti mula tayo. Iti kasta, makalungaw tayo mat. Sapay ko ma, anak ko. Maya atay nagitain sangpet mo ang nagduduman at natang Linda, anak. Nagapo ako di ayan danana solidad. Mula dadagita. Ay indag saya atay. Ay nagmaya ti apit da. Kunak tumay. Nagagat da. Ado a klase tinatan kan prutas ti mula da ijay. Ay kasta. Ay nasaya at ngaron no kasta anak ka. Kasta ati kayat ka. Nalaing agmula ni Manong Brando ngamin. Ay pudno day ta. Ay nasingpet pay. Ket natudyo day jay iti inada. Kasta ka di, tatang? Nadlaw kaw asaan pa'y ama nagpasyar. Trabaho lang tangay naldaw into na rin na. Wan nga ro, tatang. Isu ako nak. Aging ga iti kayat da. Isu dalatan ati manggamulo iti garden ta. Ne, apayin nga'y bagat. Maulawak matan. Itay pa'y bigat akastoy ti marikriknak. No kas nga rod, ipandakan iya ospital. Ay na, saanen. Di kay agdanag. May katumat lang dahito inton madamdama. Ang mga nodadakas ang mapasama kan kalakay. Di kay agdanag kunak met. Kabalak dahitoy. Sige, mapanak man pa'y di talikudan. Kay kayat ko, Jay. Sige nga rod,
Dito'y kapay, tainak mangkita iti mabalin a pangiluganan kan kaamapan ija ospital. Kayat mo man no saan, talaga nga ipan ka ija ospital. Kasta tinapasamak kan ko, tata. Nadanon mi anak kaidda di talikodan ti balay. Takuna na kay kayat na tagtugaw di tanalamlamis. Yung kasjay matan tinaabutan mi. Inpan mi di ospital. Ngam talagang awan. Ay, aniyan. Nakasaksakit na ito pasamak, tata. Kasano kami kadagiti anak ko. Ket ikagumam tawan meten nila kay mo. Kasano nga taitan. Agbalin ka na timker. Nagruna ta danak mo. Awat di mabalin tayo, tatalaga di talaan ang tinaykendeng apagpatinggan ti biyag ti asawam. Kanya nga ron ngay. Amin tayo ket di tamot ti pagturungan na. Day talaang, tay muna nila kay mo. Kasano kami kadagiti anak ko. Kasano kami. Natayin ni Badaw nga asawa ni Perla, Soledad. Ha? Anya? Maitabon ka daw, kalpasan ti talungal daw. Agyaman nak iti panang ipakaamuyo kanyak tata. Mapanak tumat. Muwen, tauray kasjayken ka ni Perla. Ingkalat tamot dumaray iti panakaitabon ti asawa na. Tapno awan mo't makunkuna na keng ka. Uwan tata Matyo, di kay agdanag. Sa anak ang nagimula iti sakit tinakam kadakwada. Nasayaan. Total, awan mo't kinapudno na ti amin asasawan na ken ka. Brando! Husto pa day tar aramidam. Umay ka pa'y agina na. Ha? Linda? Sige magayam. Umay ka. Ading niya ko ang merienda. Agmerienda ka pa'y biit. Nakababain pa yun ka, Linda. Sika pa yun ti imay dito, anang yag iti merienda. Awan ang yaman na. Basta sika. Anam, madanaga na, Linda. Huh? Dudwata lang dito Awan ni nanang. Ura ni tatang mo. Napanda na kipamunpon. Man ano ko ma? Kat agayan ayat tamutan. Amangan, no ada makakita ka data dito Kat, maamuan dati pudno. Saan na bali? Tagpay sumat. Sa bagay, gusto ka. Awan matdakas nga aramigan ta. Adda kayo matgaya man tatang. Kinapudno na. Itaya pa dito balay na. Nagawid ak adagos, kalpasan ti tabon ni Badawng. Ha? Sa dino ka di tinapanam itay bigat, kapay nga itakalaang. Ay, kwa, tatang. Nagapuaki ayan ni Brando. Napanak nagpasyar. Ay, agpundo ka man kanya. Ada nagkinaawatan niyaw ka ni Brandaw. Kwa, tatang. Sa bagay, kaya't kau ni Brandaw ngagbalin na manugang kau. No, bilang agpaiso ti atap kau. No ibaga kada kayo apod no ti atap yo kada kami ka ni Brando, tatang. Agungot kayo kadi? Tatagasawan dagiti anak ta Soledad. Ited kun kadakwada ti may nga ektarya agardin kau. Kat manipod ita, kabukbukudan dan nga agasawa ti amin ama imula kan maapit iti gardenda. Kat pagyamanak unay, nang runa kat kastuyak mo't. Awan apulos ti maited ko apang rugyan ni Brando nga anak ko. Di mo ko na inday tabalayan. Di kinagagat ni Brando nga agtrabaho. Iso ti punan na. Tapno agprogresaw ti biyagda. Ay, sapay la ko mga rod. Tanasalun at daakan ka na yun. Kumusta kan? Ipagperla?
Kastoy lata, Soledad. Kinapudno na. Maikawa ak gapo iti kaawanan ti asawak akatulungak. Ipag, Marigrigatan ak amang isaksakad iti panagbiag mi nga gina. Kastoy gayam ti karigat ti mapukawan iti asawa. pudno anarigat. Amok da ita, gaputa na padasak. Kat ita, tabalo ka matan. Kan naulila mo tan dagiti anak yo iti ama. Maawatan nakmat siguro itan. Pakawanan nak, Soledad. Daytoy siguro ti supapak ti kinadakas ko iti kada kayo nga gina. Pakawanan nak ko. Di ka kumaagsangit, ipagperla. Kinapudno na, nabayagan nga awan kanyak daychay. Kan may sa, jak ugali ti agimula iti sakit tinakan. Agyaman nak, Soledad. Saan akas laka na ti mapukawan iti asawa? Ngam aganos tayo. Kang runaan ti amin. Agkararag tayo iti Diyos. Husto ka, Soledad. Katagyaman nak, tadi ka nagimula iti sakit tinakam mo kanya. Ikari, agbalin akon anasayaan. Gaputan na ka amiris akon. Di ka mang pasakit itirik na ti kaarobam, tati Diyos, amo na amin agaraw kan panunot mo. Tulungam kit di ni kaarobam iti kanito ti pagkasapulan na, tapnos supapakan to ti Diyos ti kinaimbag mo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ilyesha Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panangtarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yo amin, papagayam, inta ibasa ti Santiago Kapitulo 3, versikulo 16 ken 17. Iti sa dino man nga ayan ti apa ken panagririri, masarakan mo ti di panagtutunos, ken amin akita ti kinadakas. Ngam umuna-unay, nasinaw ken awan mulit na ti kinasirib, nga aggapo iti ngato. Natal na, naalumanay ken manakigayam. Manakipagrik na, ket agbo nga iti nasaya at nga aramid. Di mangidumduma, ken agin kukuna. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Napanang ka din ni tatang mo, apay nga awan manan. Dinagasmat ni Tata Dalmas itay nanang. Ada ka nung papananda. Ay, no ni dalmas manan apada na amamartakan manugal. Ay, awan manan no kastoy laang. Anya ti awan nanang. Awan manan tinasaya at amaturong da. No di iti ayan manan ti ara kung nasugalan. Kaungit yung manon ni Tatang. Ay, apa agday dya inton sumangpat. Alangan nga katawa ak no sumangpat. Mangagtuman amin nakaaruban tingiwat yaw. Anya ko mati bibiyang dagita ak kaaroba. Agniwat damat ano kayat da? Naabak ka man nga tan iti sugal, tamadi ti widawid mo asim mangpet. Hoy, di nakman pwisitin. Malasamot ti ipapanmi ti sugalan. Naabak kami manan. Isardang mo nga min dayta abisyo. Ay, pagtaktaktakam laang dayta. Naisardan ko, di sana ka makasubot. Sayang dagiti naalada kanyak apirak. Riniw-rew numaurnong. Bak nang tayo kuman, no igam tayo dayta riniw-rew apirak. Kasanon no agnanayon ka amaabak. Oh, saan pa dimteng ti swerte? Ngaminton dumteng dayta kanitaw. Magatang mo to amin na kayat mau. Anya kumangay ti paggatang ko? Bingkon? Bingkol nga. Ti abakag ariniw-rew ah.
Agsublinto amin, anaabak. Nangisit to amin na kanawa yan. Na. Awan pa'y nakita ka nagswerte iti sugal. Mga no siyak to ti umuna abumaknang ken agswerte iti sugal. Sugardan kan. Ay, ang mga nudyak maputan kat ibarsak ko kan kato'y baso ti kape nga awan gatas na. Naa. Ay sus. Naglawa ti basura na pangibarsakam. Siyak pa'y lang, may. Alay, ada pa'y matgayam ar-aramidam bakit. Sige, siyak man lang ang ti agluto. Ay, alaman nga rod lakay. Nabanuga kun nga aglablaba, iso ajak pa'y nakalutaw. Hindi kagdanag, bakit? Tulungan kay ti trabaho, tapno di ka marigatan. Ay, agyamanakan ka lakay. Ad-adda amain labakan ka, tanadungo ka. Rumbang lang agtinulong ta, tapno awan ti agrigrigat. Ngam di tabangir, mas daawak no apay akan na ayon da nga agbinbinog ka. Mas daawak mat, inaldaw dan samat nga agapa. Kaasi ti anak da akan ayaw na makangkangag iti panagapada. Apay, di ka pala nakalutaw. Ado, ti inobrak. Ado, ti araramidak. Oh. Imbagkan ka taday talabaraha ti kanayon mo nga into na rin. Isungarod nga adda asawak. Tapno adda mga sikaso kanyak. Para asikaso ka di lang ti gapunan no apay nga inasawa na. Pasat namin dagitan. Nakiasawa kan ka, ta impagarup ko no ay ayatan na. Ay na. Ngam saan matgaya, ta inasawa na, tapno adda ibaon mo laang. Di ta ka man laangan. Ay. Kasano ti panagluto? Awan mo araramidam. Sika na ti agluto. Ure awan mangmangan no di ka agluto. Anya? Tatang, awan ka di timakan. Agsubli akpay ko medyo pagadalan. Ne, apay, di ka nagbalo na ya. Awan nga may naluto itay bigat a balunek. Iso ajak nagbalon. Ita, awan man ang tinaluto. Dinto mo nagluto, tinalay nga inam. Napananayan ni nanang, tatang. Apay adi ka mat nagluto. Kat ada ka mat la dito unag tibalay. Ne, apay trabaho ti lalaki, ti agluto, Kasanungay nga rod. Maladawak manan Basol ni nanang mo. Dinto mo ngamin nagluto. Ang mga noday naramid na Uray niya ti aramidin na no oras ti panagluluto. Rumbeng agluto. Inpon sumangpet. Agsubang kay tumanan. Mapan ka ka din iti pagadalan? Saan pa'y? Saan damat na nagluto iji balay? Nagluto Hala, daw ako na. Mabisbisin ako. Umay tamangan tayo iti balay. Kababayin mo't kadalulo kong lulam. Anya kumati pagbainam. Sa maysa, ada na pananda. Agmay may saak. May kan tamangan ta. Ay, mapan kakadimat iji pagadalan inton madamdama? Wan, isong umay kan. Tagkuyog tanto ang mapan iti pagadalan. Ay, sige Ay, pasensya ka na makipanganang iji balayaw. Mabisina kon. Umay kakit din. Tapnada kadwak amangan. Kunam nga da na panandalulo kong lulam. Naimbagman ta nagluto da pa'y sakbay apin manaw da. Saan da apo manaw nga awan na luto no amuda nga agawid ak nga umay mangan. Maladawak no di dagluto. Imbagman. Iji balay. Awan na luto iti kastoy nga oras. Ay, Mark. Di na ko makagura ngam adaman damagat. Anya day ta? Sige, sa anak mo tagumura. Abay ka di akanayon nga aga padananang kantatang mo. Jak mo. Siyak pa'y kat ti mababain na. Kaya't ko pa ti pumanaw iji balay. Sa dino ko matipapanam no pumanaw ka. Jak nga rod mo. Nalidayak, gapo iti aramid ti dadakkel ko. No kayat mo. Umay ka diti balay. No kasjay nga aga padang. Nagkapamanan. Uri may naklakumamot tinulungan. Inagimatang iti baro abarahak.
Usar mi inton rabi eh. Wah, napat patagdibisyom, ngamda kami iti anak mo? Uray kas kasano. Adamat makabig ko akwarta, uray kas to tibisyo. Kano nagtrabaho ka? Ada kwarta nga agur-uray, ngam iti day taasugal. Kano trabaho mo ti sugal, oh. No nalaing ka lang nga giwaras, kan agkubra iti baraha. Ay sos, kwarta ati kabigan. Ay! Kaya't masawan, napat patagday ta baraha? Sabali ti patagtibisyo, sabali mo ti asawa. Day talatan bisyom ti ipang pangrunam. Ngam sige, aramidam. Ngam, dinak mo't pakibyangan no anya ti aramidam. Lakay, nagapan samot dagiti agasawa a kaarubat. Asino nga agasawa ti dakdakamatab? Dadar mo kan piling Ay, kas kala agdadamaw. Kanayon damat nga agapa. Gapo iti kinalaing ni Darmo nga agsugal ken agbarteg. Kasaritam tuman ni Darmo, taidyan ng dagiti bisyon. Namin ano a kinasaritak, ngam di nakmat italtalag. No si kalaang tikas jay ama nagbisyo, ay sos, jaklaam mo no anya ti mapasamak. Ang mga numaibos ti pasensya ni Pileng, nukas jay laang ti kababalin ni Darmaw. Ni piling mo't, awan lakit ag iwat adagos. Mabalin na dukot, ken bannog na dayjay, gapo iti aramid ti asawa na. Apaya ka na yun karumwar, piling. Anya kumano ka na yun nakarumwar? Awan man lang maganap ko kanika. Ay, dan sa mo ilalaki, na. Ay, narugit at talaga ta utak mo. Na. Narumwarak man. Iremremedyo ti masakbayan ti anak ta. Saan akaskan ka aday tala bisyom tin into naram. Tingka man kiti gumatang iti arak. Tapno saan ako narumwar. Saan atila matangtangab mo? Di nakman iramraman ti tabisyom. Numadamag kong adda lalaki. Jack mo nasawan ti mapasama. Aramidam ati kayat mo nga aramidon. Napatpatigmat laang ti bisyom, ngam iti siya. Ulitak nga ibaga, ha? Sabali ti patagmaw. Sabali mo ti patagtibisyo. Uray lipaten na ko, untay pa may samutan dito salbag a bisyom. Nana, ada ibagak ngam pangasayo, tadi yung ibagbagak ka ni Darmo. Anya day tabasang, napatagsamot ti bagam. Dandanin ti panagabrod ko. Nalpasan dagiti papeles ko. Day takaditiinas asikasom, iso akanayon ka arumwar. Nana, tas tangarod. Kasta ka day. Imbag man, tanagbiit mo nga imbag na dagiti papeles mo. Insaldak ngamin di bangkag mi. Aramatek nga gabrod. Masapol nga isa ganaak ti masakbayan ti anak ko. Anya ngay mati ko na ti asawam, iti ipapan mo ijay abroad. Di na mo ti panagabrod ko, Nana. Saan ko nga imbagbaga, tamasurunak ngamin, iti aramid na. Mapankanto pa ija ayan da apong mo, no mapanak ija abroad, anak. Ano san tati agin na dayo, tapno maisaganak tinasaya at amasakbayam. Mabayag ka ka di ijay nanang? 2 taon. Kalpasan na. Agawid ak ditoy. Ngam, agsubliak to manan ija abroad. Kasta ka di? Amo ni tatang daytoy? Saan mo nga ibagbaga? Saan na bali? Tawan manan ita. Hay, jak amo no sa dino manan tinapanan na. Kanayon na pumanaw ni tatang. Intun sumangpet, agapa kayo. Mababain ako. Iso apo manawak, tapno mapanawak tiriri. Anak, agsingsingpet kawan. Isagana ta tinasaya at amasakbayam. Napana ni J. Manila ni nanang mo, ngamawan pa'y ni tatang mo. Ay, sa dino nga tan tinakadandanunan na. Kadwa naman siguro na dagiti mamartek yung sugador abarkada na lulo. Ay, naulaw ni tatang mo, huga po iti bisyo na. Ay, nagulimak ti balayo. Awan agririre kan agriryaw lulo. Maday ti agririre, kan agiginura barok. Iji balay, kanayon nga agapadananang kentatang. Liklikan dagiti banag apag giginuraan barok.
Kasta ti isursurok iti apok, ani Ana. Iso ana singpet ni Ana, lolo. Manipod agkaadalan kami. Awan pa'y kinaap-apa na iji pagadalan. Kasjay tinasaya at asursuro, apok. Liklikan, ti makiapa. Hello, nanang. Anak, ag-flight akon. Agsingsingpat ka dita, wan? Nasingpetak mo't nanang. Adak dito balay da lolo ador. Ada ngamin aramidan may ni Ana homework may. Ada ka din itatang mo? Awan pa'y nanang. Adayo siguro atin na pananda. Bayam dita, no kasta di kayat na. Inawagan nyo ka di? Awan ganas ko ang mga awag kunkwana. Bayam aja barkada na ti pamaysana. Ala, agsingsingpat ka, wan? Uwan nanang. Woo! Piling! Enon! Nangabakak iti sugal! Amangan nung nakadanon itan iti Hong Kong tatang. Ay, di ka man mangrabak dita. Nalakaaya ti mapan iti Hong Kong. Aglugan ka iti eroplano tapno ammom. Anya nga oras idi imawag nga ibaga na nga ang flight ka nun. Nakadanon na ita. Asidag lang ti Hong Kong. Sigamit. Kanawa mo imbagbaga na kanya ka mapan iti abroad. Kasano nga ibaga na kin kakit awan kamit tatang. Nuadda ka. Kanayon kayo mo't nga agapa. Anya? Iso adi na imbagbaga kasta ka di. Isumot lagay makanayon arumar. Gapo ka no iti aramid yo. Day tati makagapo. No apay ang nag-abroad. Nay, apay agapo iti aramid to. Kat jakmot imbaon ang mapan agabrod. Hello, Piling. Ne, nakalagip ka man kay mawag, darmo. Apay nga anapan ka dita abroad, adi mo imbagbaga kanya. Damagam ka nagiti barkadam no apay. Ah, Napatpatigdakan ka, saan ka di? kwa, barkadak ladak ijay. Sikat ti asawak. Ti asawa, ipatag. Saan ka't apagbalinan ang katulong? Ah, Saan ka na sumangpat no kay kayat mo? ay, bakit? Agawid ka na, pangasim. Ay, saan ang nalakat ti agawid? Sige, ipamaysam dagita barkadam. Bye! Ay, Piling! Hello! Hello! Ay, agsarita tapay! Hello! Ay, sus. Inidap na mo ti cellphone na. Apay nga idarmaw, di ka matan rumrumwar. May kaawak laon iti kaawan ti asawak, tata. Saan ka de nga idi adda dito'y lugar tayo? Kat kanayon kayong agsubang. Itala maamiris ko ti kinapatag na, tata. Nung amin maminsan, sa tayo lamarik na ti kinapatag ti may sa tao. No daytoy, katawanan iti sidong tayo. Uwan nga raw da. Ay, ikagumak ti agbalew. Tap na inton sumangpet ti asawak. Kahit naurnusan ti pagtaangan mi. Ay, kasta ti kasayaatan nga aramidem baraw ka. Mapasublim ti asawam. Nulakat, taagbalbaliw kan. Ti panagapa ken panagriri, awan nasaya at nga din na no di pan nakadadaol ti pamilya. Ngarod, ipatag ti pamilya, katliklikan dagiti banag, apakadadaolan ti relasyon ti agasawa. Papagayam ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalal, kinapudno ken biyan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joseph Binawe. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay parang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.